Hello everyone, welcome back to Abroad Tutorials. Today we are going to explore an exciting topic that connects chemistry with life itself. እንኳን ደህና መጣችሁ ወደ አብሮት ቱቶሪያልስ። ዛሬ ኬሚስትሪን ከህይወታችን ጋር የሚያገናኝ ርዕስ ነው የምንማማረው ማለት ነው። Let us begin. Alright, so at the end of the video you will be able to define what organic chemistry is. Define organic chemistry is, and also I think that's basically, and also explain the vital force theory. So video አይታችሁ ስጨርሱ vital force theory explain ማለት ትችላላችሁ። እንዲሁም organic chemistry ምን ማለት እንደሆነ explain ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነው። So before we discuss classification of compounds in the past, have you ever wondered why food, medicines, fuel, and plastics are related to carbon? ምግብ፣ መድኃኒት፣ ነዳጅና ፕላስቲክ እነዚህ ሁሉ ከካርበን ጋር ለምን ይያያዛሉ? And why organic chemistry is called the chemistry of life? Organic chemistry ለምን የህይወት ኬሚስትሪ ተብሎ እንደሚጠራ ታውቃላችሁ? Okay, so in this video we will answer these two questions. ስለዚህ ቪዲዮን አይታችሁ ስጨርሱ እነዚህ ሁለት ጥያቄዎች መመለስ ትችላላችሁ ማለት ነው። Alright, now let us begin. So let us discover together. So in the past, scientists classified compounds based on their source, right? So በድሮ ጊዜ ሳይንቲስቶች ኮምፓውንዶችን በምንጫቸው መሰረት ነበር የመደቧቸው ማለት ነው። And they divide the compounds into two main groups. And these are inorganic compounds, and the second group is called organic compounds. ስለዚህ ሳይንቲስቶች ማለት በድሮ የነበሩ ሳይንቲስቶች ማለት ነው ኮምፓውንዶች በሁለት ሜን ግሩፕስ ነበር የመደቧቸው። ኢንኦርጋኒክ ኮምፓውንድ እና ኦርጋኒክ ኮምፓውንድ ብለው ነበር የመደቧቸው ማለት ነው። So now let us see one by one. Organic compounds are, or I have to say where, organic compounds were believed to come from living things. So organic compounds were believed to come from living organisms. Organic compounds
ከህይወት ያላቸው ነገሮች እንደሚመጡ ይታመን ነበር ማለት ነው። For example, examples include carbohydrates from plants. So carbohydrates originated from plants. Proteins from animals. እነዚህ are some examples of organic compounds that the scientists believe to come from living things. እነዚህ የኦርጋኒክ ኮምፓውንዶች ኤግዛምፕሎች ናቸው ማለት ነው። Inorganic compounds. So these are, or I have to say where. So inorganic compounds were believed to come from non-living organisms. Things. So organic compounds, I mean inorganic compounds ህይወት ከሌላቸው ነገሮች እንደሚመጡ ይታመን ነበር ማለት። For example, examples include table salt, calcium sulfate, and so on. So these are some examples of inorganic compounds. Pause for a moment and think about this question. Can you name one organic compound you use in your daily life? ቪዲዮን ፖዝ አድርጉትና እስቲ ይህን ጥያቄ ለመመለስ ሞክሩ። በየቀኑ የምትጠቀሙበት አንድ ኦርጋኒክ ኮምፓውንድ መጥቀስ ትችላላችሁ? Great. Food, sugar, cooking oil are all examples of what? Organic compounds. እነዚህ ምግብ፣ ስኳር፣ ዘይት የመሳሰሉት ኦርጋኒክ ኮምፓውንዶች ናቸው ማለት ነው። Alright, now let us see the vital force theory. So scientists introduced this theory called vital force theory. So ድሮ የነበሩ ሳይንቲስቶች ቫይታል ፎርስ ቲዮሪን ምን አደረጉ ማለት ነው? ቫይታል ፎርስ ቲዮሪ የተባለ ንድፍ ሐሳብ አቀረቡ ማለት ነው። And this theory stated that organic compounds are made only by living things. So the vital force theory stated that what? Organic compounds are made only by living organisms. That is, they cannot be what? They cannot be synthesized in laboratory. ስለዚህ ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? So this vital force theory states that organic compounds are made only by living things. That means that these organic compounds cannot be synthesized in laboratory. ስለዚህ ይሄ ቫይታል ፎርስ ቲዮሪ ንድፈ ሐሳብ ምንድን ነው የሚለው? ወይም የቫይታል ፎርስ ቲዮሪ ንድፈ ሐሳብ የሚለው ኦርጋኒክ ኮምፓውንዶች በህይወት ያላቸው ነገሮች ብቻ የሚሰሩ ወይም ደግሞ የሚገኙ ናቸው ማለት ነው። በላብራቶሪ ሊሰሩ አይችሉም ማለት ነው። So that's very important. Why? Because scientists believed what? Scientists believed that living organisms
had a special life force that cannot be life force. ስለዚህ ምን ማለት ነው? So remember that organic compounds are made only by living organisms ነው የሚለው ይሄ ንድፈ ሀሳቡ ወይም ደግሞ ቲዮሪው ማለት ለምንድን ነው? ምክንያቱም scientists believed that living organisms had a special life force that cannot be synthesized in laboratory. So because of this, they believed that organic compounds are made only by living organisms. Frederick Kohler is a scientist who changed everything. Frederick Kohler የሚባል ሳይንቲስት ሁሉም ነገር የቀየረ. So we are going to see how he changed everything. So Frederick Kohler changed everything by synthesizing urea. He synthesized urea in laboratory. Frederick Kohler ዩሪያ ላብ ውስጥ ሲንተሳይዝ በማምረት ድሮ የነበረው አስተሳሰብ ምን ማድረግ ይችላል ማለት ነው? መቀየር ይችላል ማለት ነው። So how did he synthesize urea? He synthesized urea by heating ammonium cyanide. Ammonium cyanide heat በማድረግ he was able to synthesize urea. ስለዚህ ዩሪያን ማግኘት ችሏል ማለት ነው። ይሄ ዩሪያ ነው። ስለዚህ ይሄ ኦርጋኒክ ነው ማለት ነው። So this is an organic compound. ከምንድን ነው ያገኘው? ከአሞኒየም cyanide, which is an inorganic compound. ስለዚህ ድሮ የነበረ አስተሳሰብ ምን ነበር? Organic compounds can only be made by living things የሚል አስተሳሰብ ነበረ። ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? ኦርጋኒክ ኮምፓውንዶች ላብ ውስጥ ሊሰሩ ወይም ደግሞ ሊመረቱ አይችሉም ብለው ነበር የሚያስቡት ድሮ የነበሩት ሳይንቲስቶች። አሁን ግን ፍሬድሪክ ኮለር he was able to synthesize urea, which is an organic compound, from ammonium cyanide, which is an inorganic compound. So by synthesizing urea, he was able to disprove the life force theory ወይም ደግሞ ቫይታሊዝምን disprove ማድረግ ችሏል። So Frederick Kohler's experiment proved that organic compounds can be made in the laboratory. ስለዚህ የፍሬድሪክ ኮለር ኤክስፐሪመንት ምንድን የሚያሳየው ማለት ነው? ወይም ፕሩፍ ያደረገው ምንድን ነው? ፕሩፍ ያደረገው ኦርጋኒክ ኮምፓውንዶች በላቦራቶሪ ሊሰሩ ወይም ደግሞ ሊመረቱ እንደሚችሉ አረጋገጠ ማለት ነው፣ ወይም አረጋግጧል። ስለዚህ ይሄን በማድረጉ ምክንያት ድሮ የነበረው አስተሳሰብ ትክክል እንዳልነበረ ወይም ደግሞ ዲስፕሩቭ ማድረግ መቻሉን ያሳየናል ማለት ነው። So በዚህ ምክንያት he was called the father of organic chemistry because of his discovery. ስለዚህ የኦርጋኒክ አባት በመባል ይጠራ ነበር። ለምን? ምክንያቱም ኦርጋኒክ ኮምፓውንድ ከኢንኦርጋኒክ ኮምፓውንድ ላብ ውስጥ እንደሚመረት ስላሳየ ማለት ነው። So now let us define what modern organic chemistry is. So modern organic chemistry is defined as compounds that come from living things
and those that are synthesized in lab. ስለዚህ modern organic chemistry not only does it include those that come from living things, but it also includes those compounds that are synthesized in lab. ስለዚህ አሁን ያለው ዴፊኒሽን ሁለቱንም የያዘ ነው ማለት ነው። In short, organic chemistry is the study of carbon compounds. ስለዚህ organic chemistry studies about carbon compounds. So organic chemistry is only dedicated to the study of carbon compounds. So imagine how vast this branch of chemistry is. Organic chemistry, የካርበን ኮምፓውንድስን የካርበን ኮምፓውንድን የሚያጠና የኬሚስትሪ ብራንች ነው። So remember that organic chemistry studies about carbon containing compounds. ካርበን ኮምፓውንዶች ወይም ካርበን የያዙ ኮምፓውንዶች የሚያጠና የኬሚስትሪ ብራንች organic chemistry እንለዋለን። Now remember that not all carbon containing are considered as organic compounds. So remember, not all carbon containing compounds are considered as organic compounds. For example, carbon dioxide, carbon monoxide, cyanide, cyanide, carbonates, bicarbonates. All these have carbon in their structure, but they are not considered as what? As organic compounds. Therefore, these are examples of inorganic compounds. Inorganic compound. Why? Because their properties resemble to inorganic compounds. Inorganic compound. The property inorganic compound ስለሚመስል ለምሳሌ አሁን ካርቦን ዳይኦክሳይድ ብትወስዱ ከውሃ ጋር ሪአክት ያደርጋል። ከውሃ ጋር ሪአክት አድርጎ አሲዲክ ፕሮፐርቲ ያለው ሰብስታንስ ፕሮፐርቲ የሚያደርግ። ስለዚህ በዚህ ምክንያት ፕሮፐርቲያቸው ኢንኦርጋኒክን ስለሚመስል እነዚህ ምንም እንኳን ካርበን ስትራክቸራቸው ላይ ቢኖርም they are not considered as organic compounds. For example, አሁን ለምሳሌ ቅድም ያየነው አሞኒየም ሳይኔት ምንድነው? ኢንኦርጋኒክ ኮምፓውንድ ካርበን ግን አለ። ስለዚህ ይሄም አንድ ኤክሰፕሽን ነው ማለት አሞኒየም ሳይኔት calcium carbonate, all these are examples of inorganic compounds. ግን ሁሉም እነዚህ ምን አላቸው ማለት ነው? ካርበን አላቸው። ስለዚህ ካርበን ቢኖራቸውም እንደ ኦርጋኒክ ኮምፓውንድስ ኮንሲደር አይደረጉም። ምክንያቱም ፕሮፐርቲያቸው ኢንኦርጋኒክ ኮምፓውንድን ስለሚመስል ማለት ነው። Alright, now pause the video and try this question on your own. Why is Friedrich Höller called the father of organic chemistry?
Number 2 is calcium carbonate, organic or inorganic compounds. So that's all I have for today. See you in the next video.